Ассаламу алейкум. Можно ли слушать нашиды и можно ли чеченский мавлид сравнить с нашидами? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Нашидаш ладогӀа мегаш дерш ду, ладогӀа ца мегарш ду. Нашид иза ю. Иза муам балоша аз доккхуш багара, ахьа, къаьстина байташ алар ду иза. ТӀаккха мегаш ерг хуьлуш ю иза, ца мегаш ерг хуьлуш ю иза. Мегаш ерг муьлхарг ю хьуна аьлча, иза Ӏеламнаха билгал ма-дарра, пайхамар волу заман чохь цхьаболу сахьабаш йоьшуш а хилла уьш. И байташ алар дуй, аз доккхуш, хаза аз деш, иза нашид олу цунах. ТӀаккха иза Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, сират юьйцуш хуьлийла иза. Я нахана даӀват деш олуш хаза байташ хуьлийла уьш. Я, масалан, Ӏеламнаха, иштта имам Ибн Къаййимигара деана иза, ахьа нах гӀазоте кхойкхуш олуш йолу хаза байташ, нашидаш, уьш ша ала мегаш ю, уьш ша пайхамар сахьабаш олуш хилла иза. Муххале пайхамар, алейхиссалату вассалам, цаьрга ладугӀуш хилла. ТӀаккха ладугӀуш а хилла цо цаьрга. И тайпаниг мегаш ю иза. Амма шегахьа ца мегаш долу хӀуманаш иза юкъахь далахь, хьадисул лахви, Дала Къуръан чохь ма-аллара, шегахь цхьа пайда боцуш долу къамел иза юкъахь далахь, я цхьа, муха эр ду хьуна, юкъахь хьарам дешнаш далахь, я джахилия оцу юкъахь ялахь, жехӀал хӀуманаш, шен жехӀалалле нах кхойкхуш хӀуманаш далахьа, оцу кепара дешнаш ала мегаш дац, иза хьарам хир ду иза. И назм дешара тахана муха ду хьуна хьал аьлча, дукхахьолехь тахана назм олуш болу наха, уьш ахӀлу тасаввуф хуьлуш бу, суфисташ хуьлуш бу. Цара оцу назман юкъахь дукхахьолехь, дукхох йолу назмаша, уьш юкъахь хьарам хӀуманаш долуш хуьлу, я АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга орца доьхуш хуьлу хьуна, я кхидолу бидӀатан хӀуманаш дуьйцуш хуьлу хьуна. АллахӀе бен ницкъ боцуш долу хӀума дуй, цхьаннигахь хила йиш йоцуш долу хӀума. Иза авлияашна дӀалуш меттигаш хилла цара. Цхьаболу оцу юкъахь хилла болчара иза дийца ма-дийццара, масалана, цара олуш байт дара баха, хьан пурбанца бен малх хьала ма ца болу ва хьажий бохуша, олуш байташ хилла. Иза пайхамар волу заман чохь хилла мушрик наха аьлла лелийна хӀума дац иза. То есть иза хьайн хаа деза, и олуш йолу байт ю, и, масалан, и нашид да, муха олуш ю иза, хӀун нашид ю иза. Амма кхин цхьа хӀума хаа деза, и назм олу бохуша, цхьа йолу хенаш билгалйина, хӀо цунах хӀара еза буьйса ю бохуша, кӀирнахь, масалан, ши де билгал дина, оцу шина ден чохь вовшах кхеташа, олуш назмаш хуьлийла уьш, я мовлид йоьшу бохуш, пайхамара вина де даздо бохуш, мовлид йоьшуш хилар иза, оцу кепара дерг мегаш дац. Иза Къуръан-суннатан дуьхьал догӀуш хӀума ду иза. Амма мегаш ерг вай хьахийна, иза ша и назм нохчийн маттахь ялахь, Ӏарбийн маттахь ялахь, иза бен дац, цигахь лууш дерг, хӀо цунаха Дала а, Делан Элчано дӀахӀиттина долу дозанаш хедар дацахь цигахь. Валлаху аӀлам.